Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai baikeu zi 14 tingkum kum 2023 kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge peting ketibe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe kakge ze mâ pelui i makbe zai ziemmename je deisabe mei ramme ze social media platform ge kai ta ra hangge riakeu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage social media platform ge aigumbe mâ pelui i makbe ramme zai kane ka ze deisabe mei ramme ze kai ta ra hangge Manipur State gu governmentme ne riakeu gai zai chirun mak ze Manipur State ge ze keraibe ting gene du internet block account kau lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge kakeleube pepelam ge ndikeu zi 6 mai ge leisi ketei henapoine kena ngga dibe gu social media ge viral pepe chang dadege Manipur State gu capital Imphal ge ze ziemmena kekieme ne wangdui gai zai chirun mak ze leisi ketei henapoine ramme wangdui gai lu ze penui lung i mak petak tew ze protest kedibe tew de lei. Zai chige leisi ketei henapoine zai chirun mak ze ziemmena kekieme hepeine chang chang tew ze wangdui gai lu ze Manipur State gu capital Imphal ge protest kedibe tewbe ge ziemmena kekieme du kahezam de lei. Zai chige protest tewbe gu reason zai pelam dilangbe zane henapoine kena ngga dibe mei ze social media ge viral pepe ziegene lei. Zai chibe chang dadege Manipur State gu governmentme ne chige henapoine kena ngga dibe lam ge ze action kedibe lu ra hangge CBIme du ze rang gaibe sai sui ze CBIme ne chibe peireige ze zai chibe lam ge ze action kedibe lu ze keme tat che bam de lei. Zai chige nzimai tingnaimikpui ge Pune gene chi henapoine kena du deichatbe gau rage nnum gaibe kau mastermind mina hangkat du ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnaimikpui ge CBIme gu special teamme bau ne chige mina hangkatbe du nimpeu zi ze Pau Lunmang lei ze kacheu de lei. Zai pa tingkum ze kum 22 kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze chuna ge Manipur State ge keleu zai kebuak ze bambe kakge ze Assam State Guwahati gu High Court ge pechu ze pesh tew gai gu lei ze acheu zai pa chige ngkau kau sam ze ndamkeu gai gu mibe zane chi mak rei de lei. Kane leuse du nzimai tingnaimikpui ge CBIme gu special teamme ne chige Manipur State ge keleu zai kebuak ze bambe kakge leisi ketei henapoine kena ngga dibe lam ge ze nnum kansiabe kau mina hangkat du ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge chuna ria kachangbe du hezat kena ngki menai Kukime kak runne sa ta zi ze penui kerai gene du keleu ze kebuak ze chuna ria kachangbe du saukeu mak ze keleu ndu ze lamui de lei ze du kacheu de lei. North East Assam State Dima Hasao District Haflong Civil Hospital zai government gu reuki dilangbe ge chunage timipui ne tupi ze kanrabe herarit dengue kacheube rarit ze ki kesang zai ran kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage North East Assam State Dima Hasao District gu Haflong Civil Hospital ge ze dengue kacheube rarit ze ki kesang ze bambe kakge ziemmena kanrame leine zu ze reheu ze du ngau chang lak ze lamui de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chige kanrabe ze ki kesang dibe ziegene reheu ze chambi di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage chige dengue kacheube herarit ze ran kesang ze bambe kakge zai chige ziemmena kekieme henrame wangme leine du ze saline kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chunage aize dengue kacheube herarit ze Dima Hasao District ge ze ran kesang ze bambe ziegene anui haimena tingmui zeibe hi ge du miki ge temai nchiak zai chirun mak ze anui hela tebeitew nrui zai chirun mak ze namkang tat pehî ge du pehî peluan sangne mirunne mechu reichi ze bam ra hangge ningnui haimena suge Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene chitau gai kakedai de lei. Nzimai tingnaimikpui ge North East Assam State District kecham kechambe district kena gene heroin kacheube ze nimpat kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai aize district kena ge heroin pelane kg nimpatbe ze 896 kg heroin ze nimpat kakedai de lei ze cheu zai chige heroin nimbe taige mina hangchumme du du Assam Police ne nîm kam pam de lei ze sa lei. Zai aize heroin kacheube nzimai tingnaimikpui ge pebâm kecham kechambe Assam State District kena gene nimpatbe ze tingmuî di chaine gari kedibe truck gene nimpat de lei ze kacheu de lei. Assam Policeme ne chi gari kedibe truck du ze tew nsau gai lu ze check tewbe luage mâ-merua kecham kecham ramme pungbe tak tew lu ze sunggak puiki gume ge teleu zun gai lu ze aize heroin ze kai gai lu ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Mâ kemak ze state mengeu ge assembly election bambe ziegene chunage Bharatiya Janata Party so mak zai Aam Aadmi Party so mak zai Congress Party so mak ze pesuitewme ramme ze me gu party teleu ra hanggene melai kai ze ta ze chunage tewtat che lamui de lei. Chige damai tingnai mipui ge Madhya Pradesh state ge Priyanka Gandhi ne wangkeu chang gai lu ze chige samsabe lu ge sa ze mau mak ketew ze Madhya Pradesh state ge Congress Party ne chu lei dezai nane leisi ketei henapoine ramme du du kechak rangkâng ze pei gu lei ze Priyanka Gandhi ne Madhya Pradesh ge sa de lei. Zai Priyanka Gandhi ne sa ze mau mak ketew ze Madhya Pradesh ge Congress Party ne chu lei dezai nane class teset leisiki ge tat kau du kechak rangkâng pekeu ge 500 ze pei gu zai leisiki 10 ge tatbe kau du kechak rangkâng 1000 ze pei gu zai leisiki 12 ge tat kau du 1500 kechak rangkâng ze pei gu lei ze Priyanka Gandhi ne sa de lei. Pradesh state ge Congress Party ne chu lei dezai nane leisi ketei lau zai leisi ketei gai lau be gu scheme ze du tei tatew gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe gu scheme lam gene leisi ketei henapoine leine du ze kechak rangkâng ze du ngau gu lei ze Priyanka Gandhi ne Madhya Pradesh state ge sa de lei. Afghanistan kedei ge ndamai tingnai mipui ge ketei ka'nchibe wang kakedaibe gene mina 2000 sone du ki ze penui keringbe je ga gai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige Afghanistan kedei ge ndamai ge ketei ka'nchibe wangbe gene ziemmena kekieme penui keringbe ga gai dibe ge ze mpuimi benai a hebuane ramme ne ki de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi la lu gu lei. Lang mengeu mei lang seruk mei suage du Afghanistan kedei ge ketei ka'nchibe wang kau de lei. Zai chige ketei ka'nchibe wangbe gene du mina 2000 sone du ki ze penui keringbe je ga gai zai ziemmena ki ramme du misongga ze sia di kau de lei. Chunage Afghanistan kedei ge ketei ka'nchibe wangbe ze saukeu ta di ze lamui de lei. Zai chige pelane tew ze Afghanistan kedei ge naikum tingkum kum 2023 kum ge namai keu gene ketei ka'nchibe wangbe gene mina 5000 riagum ze penui keringbe je ga chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ria kechangbe du ziemmena kekieme kechaipum ze lupat mak ze rescue ze du tewtat che lamui de lei ze sa lei. Chuna ting ge Israel kedei menai Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe kakge ze Israel kedei ge Indiaram kedeime mi gai di zai penei pelak zai gunei gulak ze zai chaugume Indiaram kedei wang nei mei chime leine zu ze Indiaram kedei pungwang ra hanggene Operation Ajay lam gene chunage mata ze tewtat che lamui de lei. Zai chige nzimai tingnai mipui ge Israel kedei ge chunage pelane Indiaramme mina 18,000 sone du ki ze lamui lei. Zai chige railangbe trip flight ze nzimai tingnai mipui ge Indiaram wangchang de lei. Zai chi flight trip railangbe wangchangbe ge ze mina 230me du ze pungwang rai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Israel kedei menai Hamas kedei kakge keleu ze kebuak ze bambe kakge IB alert chang dadege Indiaram gu Foreign Minister S Jaishankar du ze tingtiene Y gu security runne ku da kane leuse du pechu ze Z gu security ze Home Ministryme ne pei gai kakedai de lei ze sa lei. Namai hebaikeu zie 14 tingkum kum 2023 kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du nchâ ze pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai nzimai gu news ze upload tew ri dibe ziegene ningnui haimena ze kelunbe ki gai de lei. Zai hung ze support tew kam gai ra hangge du haimena ze kiam gai de lei. Haimena peireige kelum de lei.